Arestado ti maysa a lalaki kalpasan isuna na disgrasya. Kapuanan ta isuna ket naglabsing iti violation of Presidential Decree number 1866 when no illegal possession of firearm and explosive. Basar ti investigasyon iti kaming iti kapulisan ti Ili Abantay. Bandang alas 11:30 idi napalabas arabii. May ka-14 iti mabilang daytoy a bulan. Napasamak iti vehicular accident iti National Highway Zone 5 Bantay Ilocos. Kang ronaan na disangwanan mismo iti Bantay Municipal Building. Nagdinong partido a motorsiklo ngaman manehwen iti Managan Ronald Villarreal Ibarra 47 iti tawen na nga agnay iti Pantay Daya iti siyudad Tibigan. Minaneho met ti maysa a motor ni Edgar Colanta Nobilia 48 iti tawen na nga agnay iti Nasero Haro Leyte ngem agdama nga agnay iti Barangay Bonifacio Kabugaw Ilocos Sur. Aggapo ni Villarreal iti daya ket ditan nga naggapumet iti opposite direction ket ditan akella at latan nga nagdinungpardan. Awan met iti nagsagrap a nakaro adunor dagiti dua a nagbalin a biktima ket ditan nga napanda nagpapatang dagiti dua a nagmaneho iti opisina iti PNP Bantay. Nadlawan dagiti naka-duty nga investigador nga agnernerbyos ni Colanta ket ditan nga kinita iti belt bag nga tugot na ket ditan a nakita da iti dua a granada, bala, ken 20 a kapsula iti kalibre 45. Kinapkapandapay ni Colanta ket ditan a nakita daman iti maysa a kalibre 45 Norinco 1911 ken dua a full loaded magazine. Adda mayroon na nga nadisgrasya dito sangot ti police station ti munisipyo ket hindi nag-respond ti kadwa ti panda inaraya di kay nga nadisgrasya. Awam met tinadlaw mi palaing kargada ta siyempre ekspektaro mi nga lang disgrasya ti problema kay idi madamat ti inayabol sa tilikod di pantalon na adda na alang extra magazines para ti 45 ken di unig ti bag adda pa extra nga bala ti para 45 ken empty shells tinaala di yung ti bag na. Awan iti maipakita ni Colanta nga papeles dagiti nakita nga armas kanyana ken awan iti maipakita ni Colanta nga mangpaneknek no anya iti usto a katatao na. Ay di siyempre di na lancho ti gusto nga armas girabi dinamag mi no anya ti kapuna nga adda imet na nga kaltog no granada ti baga na security for security lain ko na di damagin mi no adda di ko na ko tayo no damagin mi no darigiti may parang nga dokumento sila kamagitay firearms license no daaw may pulos ti may bagana. Di habang kwat pa lang tayo, ket dinamag mi no nya ti trabaho na ti ibaga na nga army. So nga idi baga ng army dinamag ko no nya nga kumpanya wenno nya nga batalyon tiyan na aw may bagana so nga di kami nga nagdudan. Kalaksidan iti nakapila a kaso nga illegal possession of firearm and explosive ni Colanta ket no agreklamo ni Villarreal a nakadinungpar ni Colanta ket makaswanpay ni Colanta iti reckless imprudence resulting to damage to property gapuanan tadakkel iti dadael iti motor nga nagluganan ni Villarreal. Para ti Press Corps, Ryan Pardo.